8 Central African Time. Kulandeni na mimi mkutuonea pa Facebook, amene mkutimvera pa YRC Times Radio 89.0 komanso 88.8. Kulikonse kumene muli, bini an eventful day. Kukumbukira kunena kuti msonkhano wa Malawi Congress Party Annual Conference, Elective Conference, umaenera kuchitika, umaenera kuyamba mawa, and kunena kuti umaenera kuchitika mawa. Chifa, there have been so many developments. Mafuna ndi alandirache Marianga Kathe Maulidi, who has been running up and down kuyambira mamawa. Quite an eventful day, Kathe. Chachitika nchiyani lero? Nditudi Brian tachoka pa office pano ife mamawa kubweranso nafe tafika chakumadzulo omwe ano kuthamanga ndithu timati tikalowera uku akuti kuli msonkhano wa atolankhani kumeneku akufuna ayankhule agulu lina mchipani kumapezi kuti zonse zikungolephereka. Mwina ndingwatengera Malawi mwina akuti lero tayenda bwanji. Tidachoka kuno ku office kupita kumene kulikulu la office ya MCP kumene chipani chimafunika kuti ndithu chikalankhula Malawi kuti kodi chitsogolo chikhale motani kutsatira chigamulo chomwe chachoka bwalo la milandu chomwe chidaperekedwa ndoweruza Howard Pemba kunena kuti chiganizo chomwe adapanga ANEC ya MCP achifafaniza ati adagwiritsa ntchito mphamvu za umulakwika. Ndeti mayembekezo kuti lero MCP ikhale kuwafotokozera Malawi kuti apite bwanji chitsogolo kutsatira chigamulo chimenecho. Just take us back Dzulo. Okay. Dzulo Brian. Mina ina amene sakudziwa kuti Dzulo kudachitika nchiyani. Dzulo chigamulo chimene ndikufotokozachi ndi chigamulo chomwe adapereka weruza Howard Pemba. Chigamulo chimenechi chidaperekedwa chifukwa cha pempho lomwe lidabwera ku bwalo la milandu ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP amene wanda Ed Banda adapita ku bwalo la milandu kamang'ala. Iwo akufuna kupikisana nawo pa mpando wa Deputy Director of Social Affairs mchipani koma chifukwa choti sadakhaleko ndi udindo wina uliwonse chipani chikwaletsa kutero kudzera mu komiti yakulu ya chipanichi ANEC yomwe idagwirizana kuti omwe angolowa kumene chipani komanso omwe sadakhaleko ndi udindo asapikisane ndithu pa mpando wina uliwonse ku convention yomwe imayenekera kuyamba mawa. Ndi Ed Banda adapita kamang'ala ku bwalo la milandu kumeneko Dzulo abwalo amapereka chigamulo. Padali mfundo zingapo ndithu koma abwalo mu chigamulo chawo chimenechi cha 25 pages adafotokoza kuti awunikire mfundo zina chabe zina kuti idali mfundo mwa adapereka malo ya MCP pa nthawi imene amapereka ma submissions awo kubwalo la milandu. Ndada fotokoza kuti nkhani imeneyi ndi andale simafunika kuti abwalo alowererepo amaona kuti abwalo alibe ukadaulo weniweni otatha kuweruza nkhani zochitika kundale. Ndankapempha kuti bwanji nkhani ikamvedwe kundale komweko kuchipani. Ndi abwalo adagamulapo pamene pakuti pempho limene adabweretsa MCP limene ndilosamveka chifukwa nkhani imene adapitisa Banda ku bwalo la milandu kukhudza kwambiri nkhani za malamulo komanso amapemphaso bwalo kuti litambasulire bwinobwino pa nkhani za malamulo a dziko lino kuti kodi malamulo a dziko lino amakamba chani pa munthu amene akufuna kulowa chipani komanso munthu amene akufuna kuti ayambitse chipani. Ndi adanena kuti nkhani imeneyi ndiyololedwa ndithu kuti abwalo awunikirepo chifukwa ikukhudza malamulo osati ku chipani okha koma a dzikonso. Abanda amafuna bwalo litambasulire malamulo onsewo. Ndi adanena kuti pamenepo mfundo yomwe adapereka MCP ndiyosamveka adayikhwacha. Padalinso mfundo ina yomwe adapereka MCP. Mfundo imeneyi idali yonena kuti Abanda sachipani cha MCP ati sakuadziwa. Pomwe Abanda ma submissions awo ananena kuti ine ndakhala wa MCP njambire ni tsiku lomwe ndabadwa ndino wa MCP koma kumbali inayo amanena kuti inu situ kudziwani sa MCP. Ndiye pamenepo abwalo adagamula kunena kuti palibe umboni wina ulosomwe kusonyeza kuti Abanda sachipani cha MCP. Akunena kuti mboni zomwe zidabwera ku bwalo la milandu zidafotokoza ndithu mwamvemveve kuti Abanda nda MCP. Adaonikirapo chinthu china kuti mboni zina zidauza bwalo kuti chipani cha MCP chidagwiritsa ntchito Abanda pa chisankho cha 2019 ngati monitor. Ndi abwalo amadabwa kuti nchifukwa chani MCP idagwiritsa ntchito Abanda ngati monitor. Pomwe sakwadziwa. Ndi adafunsa kuti kodi munthu oti ndi stranger mungamutume kuti azika kulonderani mavoti nzosatheka. Ndi abwalo adafotokozaponso pa nkhani imene komanso adaonikira nkhani ina yonena kuti palibe umboni wina uliwonse omwe ukusonyeza kuti munthu amachitwa panga apply kuti akhale wa chipanicho. Adayankhulaponso pa nkhani ina yokhudza register book.
register book imene ndi buku loonetsa mndandanda wa mamembala a chipani ndi abwalo amanena kuti pa maumboni omwe adaperekedwa chipani cha Congress chidapititsa ndithu kubwalo la milandu mndandanda wa mayina a anthu amene akuti ndi amchipani ndi adayankhulapo kuti pa mndandanda umenewu akawunikira akuti ngakhale mkulu wa chipanicho Secretary General Aiseno Wankaka palibepo pa mndandandapo ndi amanena kuti ndi pakhala chitsimikizo bwanji kuti mndandanda umenewu ndi omwe kuchipani amayendera pomwe CEO wa chipanicho palibepo komanso abwalo adanena kuti mndandanda umene udapita ku bwalo la milandu akuti pena pepa lakaliona ngati kuti anthu amangolembana mayina olongolola ana amalembana mayina olongolola mkalasi akuti sichidali ngati chinthu kuti umboni weniweni kuti ichi chinthu chikuchoka ku chipani kuti akapikisane nawo komanso anthu omwe sadakhaleko ndi udindo mchipanichi kuti akapikisane nawo nde adafotokozapo abwalo pamenepo kunena kuti zomwe chipani chapanga ndi kuphwanya ufulu wa anthu amene amafuna kukapikisana nawo chifukwa ali ndi ufulu umene uli mu constitution ya Malawi kuti akuloledwa kukakhala nawo membala wa chipani china chilichonse komanso akuloledwa kukatenga nawo gawo ku chipani chimene wasankha kuti akakhalecho adanenanso kuti zimene zikuphwanya 7 malamulo akuchipaniko chifukwa malamulo akuchipaniko akunena kuti iwowo munthu wina alesa atha kumulandira mchipanicho ngati membala ndi akuti ngati chipani sichikuyenera kuti chizichita kusankha tokhe ngakhale takulandirani kuno koma akuyenera kukapikisana ndi awo amene akuyenera kukhala ndi maudindo ndi awo akuti mphamvu zimenezo akanazisiya m'manja mwa anthu amene ali mamembala a chipanicho kuti anene okha kuti ife muchipani muno tikufuna kuti amene azipikisana ndi awa amene sitikuwafuna ndi awa ati ponena kuti awa asapikisana kukhala ngati akuwaphwanyira ufulu anthu ovota amene ali mamembala a chipanicho chifukwa mwina iwo pa anthu ena amene akuletsedwa mwina anthu akuwafuna mamembala aja akuwafuna anthu amene akuletsedwa ndakuti kuchita zimenezo akhaso ngati awaphwanyira ufulu mamembala anafotokoza abwalo anagwiritsa ntchito maonero kuti chipani zomwe mwapangazi mwatenga mamembala anu ngati mabebezi ngati ana ananena choncho mawu ake anagwiritsa ntchito amene kuti mwatenga ngati mabebezi ana kuti umangopanga chinthu umangoti uyu ndi mwana okwawa sitingamfunse funso sangadziganizire nde mukuwapangira chiganizo nkunena kwa mune mwachidule Brian anafotokoza kuti alibe mphamvu aneki kupanga chiganizo chimenecho kotero abwalo adafafaniza chiganizo chomwe chidapangidwa ndi neki zimene zikutonthoza kuti anthu onse amene amaletsedwa kuti akapikisane nawo convention anthu amene malingana ndi chigamulo chimene chicha akuloledwa ano kuti atha kukapikisana nawo ku convention imeneyo ndiye mwina ukandifunsa nkhani yokhudza dzulo chigamulocho kuti kungochita summarize ndimene lero mwabwera ku office kuno mmawa lero tabwera ku office kuno mmawa tidanyamuka ku office kuno kupita kulikulu la MCP kumene ku city center komwe adanena kuti kukhale msonkhano wa tolankhani akafotokozera anthu kuti kodi tsopano chipani chiyende bwanji kutsatira chigamulo chimene chidaperekedwa dzulocho ndiye titafika kumene kwadatuza kuti msonkhano tausuntha ochitika 4 koloko koma kudali kalikiliki tulero ku chipaniko chifukwa tachoka kumene kuja adatuza kuti kuliso msonkhano wina wa tolankhani omwe akupangitsa chinyamata mchipani msonkhano umene wadanena kuti ukhala ku regional office ku area 3 tidathamangiranso kamati msonkhano mene ukhale thukulo komasana titafika so kumeneko aphungu taona ndithu alobinilo anafika kumeneko Fred Gia tinaona so aulemu Chilapondwa aulemu Msungama waphungu titafusa kuti kodi mafuna mukambezo tichani adakhanga tatipiritsa kumbali kuti ife timafuna lizakambepo nkhani zokhudza chitetezo tamva kuti chitetezo mawa sichikakhala bwino koma Brian zimene zinditha kunena motsimikiza pano nkhani sidali imeneyo nkhani imene amafuna akakambe kumeneko ndiochita support candidate wawo aphunguwo ali ndi candidate wawo ndi amafuna akamugulitse kumeneko candidate wawoyo Simplex Chichira Banda
ndiye koma adakana ndithu kutchula koma izozo ndithu ndizoti ife ndife ofufuza tafufuza kale ndizomwe amafuna akanene atali ndi kandidate paliponse koma aphunguko koma enawo sindingatchule koma ndikudziwa ndithu izizi kuti amafuna akatchule za simplex judiciary banda aphungu atalipo 76 kudabwera ndithu aphungu ochuluka zina tikutolera tinene pano koma msonkhano umene wonso udalephereka tidabwerera foko cholepherekera kulephereka msonkhano umenewu ndizo zomwe ndikufotokoza kuti adatiuza kuti ndi nkhani yokhudza kuti kuchipani aliso ndi mkumano wina msonkhano watu lankhani ndati amanena kuti ife basi sitichitanso akapange kuchipaniko akayankhule kumeneko ife sitilankhulanso chifukwa tikuona kuti mwina komiti yomwe ikuyendetsa convention izilankhula nde koma pali zambiri zomwe zachitika zomwe zina ndanena kuti tikufufuzabe chifukwa tamva zambiri msonkhano sudalephereke chifukwa cha nkhani imeneyo chifukwa anthu omwe amanyamuka phungu upitoko kachita msonkhano umene okha amadziwa kuti pali komiti yomwe ikuyendetsa convention ndiye adapitoko amakachita msonkhano akudziwa kuti pali komiti yoyendetsa convention nde sangafike omanena kuti hayi basi tasiya mwamvanji tamva kuti aopsezedwa kuti asachite msonkhano aphungu 76 aopsezedwa motena sadafike kumeneko adabwerera aopsezedwa koma amene waopseza tine nabe mukunziwa tine nabe kuti waopseza ndani alipo amene waopseza wina waopseza 76 ali musapange msonkhano musapange msonkhano moti sudachitike aphungu ena onso pa 76 posadafike ukoko adafika ocheperapo ndiye mwachoka kwamenepo tidabwerera ku MCP headquarters kumene adanena kuti msonkhano watu lankhani uchitika fokoloko kumene kuja takapeza sote zalephereka adalengeza aggression lungu kuti basi zalephereka msonkhano onso suchitikanso ndi pamene timabwerera tikubwerera ku office kuno ndipo mwino taona noti nkhondo ikukuliraso kumabwalo a milandu kubwera zina so ndaona makalata akuyendayenda akuthamanga makalata ukamamaliza kuwerenga kalata ya ku koti kwabweranso ina break it down for us chitaperekedwa chigamulo chija IMCP sadakondwe nacho sadakondwe nacho chigamulo chomwe chidaperekedwa cha nkhani ya Edi Banda ija chigamulo chomwe chaperekedwa wapona kita ndi amanena kuti ife chigamulo chetu kufuna muchimitse kayi mukayimitsa chigamulochi tikapitirire ndi convention yathu ndiye zimenezo malamulo zimatanthauza kuti chigamulo chija abwalo ngati akadayimitsadi ndoti IMCP akadapitirira mawa ndi convention yawo koma akanakhala kuti akana ndiye kuti convention iyo ikadagwiritsa ntchito chigamulo chomwe chidaperekedwa ndi Howard Pemba ndimafuna kuti pamenepo amalawi ambiri ma delegates ena akuifuna kuti ayimvetsetse bwinobwino nkhaniyi ndiye ndikufuna ndichite breakdown MCP italandira bwalo la high court idapereka judgment ya Edi Banda against MCP kuti aliyense amulole kuti apikisane nawo posatengera kuti walowaliti chipani MCP idakamangalanso ku court kuti kukondwa. Is that what you're telling me? Ndizomwe ndikunena. Okay. Adakamangala ku court lomwe lidapereka chigamulo chijadzulo. Okay. Apa ndikufuna ndithuta anthu amvetsetse fuka pena za malamulozi zimazapomboneza. Adakamangala ku bwalo lomwe lidapereka chigamulo ndi mfundo zina zatsopano kupempha bwalolo kuti ife tikufuna kuti muyimitse chigamulo chanuchi pa mfundo zathu izi tikufuna tikapitirize ndi convention yathu. Ndiye zimene za bwalo limene la high court akadakhala kuti avomera ndoti MCP mawa imapitirira ndi convention. Okay. Akanakhala kuti akana zimene zozo. Akanakhala akana tikadagwiritsa ntchito chigamulo chomwe chidaperekedwa chija kuti anthu omwe oletsedwa aja akanakapikisana nawo. Komano ku bwalo kuja anena kuti ayi awakanira pempho lawolo ku high court kuja kuti pempho limene mukupempha kuti mukapitirize ndi convention ayi ine ndikuyimabe pa chigamulo chomwe ndapereka dzulo. Okay. Ndiye ataona kuti kumene kuja sizidayende adapita no ku bwalo lalikulu no limene la Supreme Court of Appeal.
MCP yomweyo Okay. idapita no ku bwalo lalikulu la Supreme lomwe lili mapetono mabwalo adapita kamang'ala kumeneko ndiye kumeneko amene nkhani idafikira m'manja mwa oweruza Dingiswayo Matisi yowakanira yemwe wadzulo ndamene adakanira lero alibwererani zimenezo sizitheka ndi anapita no ku bwalo lalikulu limene lapilo kumeneko amadisi ataona momwe alembera mfundo zawo MCP kudzera mwa loya wawo amene wapona kita adanena kuti nkhaniyi ndayimva koma momwe zilili pa nkhani ndikufuna kuti ndimve mbali zonse pa malamulo akufuna achite balance zathu ndi awauza kuti chigamulocho chimene mukunenacho ndachiyimitsa achiyimitsa chigamulo cha dzulocho achiyimitsa koma abwalo anena kuti convention iyo iyime isapitirire ayichita suspend zimene zikutanthauza kuti abwalo akufuna amve kumbali ya edibanda afunanso amve kumbali ya MCP apereke mpata konseko amve kaye mbali zonsezo kenako apereka chigamulo nde chigamulo chimenecho ndi chomwe chidzatuonetse nokuti kodi awokanidwa akapikisana nawo kapena ayi nkhani yayenda motero panopa zimene zikutanthauza ndi zonena kuti chigamulo ichi cha apemba achiyimitsa komanso convention iyo yayima ayimitsaso anena ndi Supreme kuti timve mbali chifukwa ndiye mawa musakumane mukakumaneni koma musakavote kakumaneni mawalo koma musakavote ayimitsa the election party kakumaneni koma musakavote ndeka azikatani kumene kwathu makapanga chilichonse koma sakavote ndiye convention ndiye kuvotako convention ndiye kusankha atsogoleri ndiye apa patithonena kuti mwachidule convention ayimitsa chifukwa chimene chikanachitika Brian mwina Malawiso ndafotokoza kuti amvetsetse chimene chikadachitika tikanakhala kuti MCP yapita ku bwalo kujoka mang'ala ndi pempho limene adapititsa lija lonena kuti ife tifuna muyimitse chigamulo ichi cholinga ife tizipitirira ndoti bwalo mwina likanakhala unjust kwa edibanda chifukwa ndokuti chigamulo chija chikadayimitsidwa mawa MCP kanakangopitira ndi convention ndoti amene amadandaula kuti ife mwatiphwanyira ufulu ndoti basi sadamvedwe sokoko zikanatanthauza kuti basi mawa MCP kupitira ndi convention nkhani ija kuyatha nangazilowera sokuti ndiye panabweranso kalata ina ya council soko do you know anything about that kalata manager imapita ku chipani koma kalata manager idabwera pasadabwere ma developments awo kalata manager imauza chipani kuti pali chigamulo ichi mutsatire chigamulochi chigamulochi chikunena mwakuti muyike client wanga pa list mumbwezeretse pa list isadafike 12:30 masana nde nkhani manager dali ma developments ena wasadabwere idali yokhudza chigamulo chomwe chidaperekedwa dzulo chifukwa mumba ndi anthu ena adachotsedwa pa list ipo sadali pa ndandanda asoko ndi amumba amene akuyimira amumba ndi asokowa ndi amene adalembera chipani nde zimene zija zidali kuti zinazi zisadabwere ndi amauza kuti isadafike 12:30 ili sokali kubwala milandu kuikulongosola zinthu chikuvuta nchiyani and I don't know if you can answer this question chikuvuta nchiyani kuti MCP ingomvera zimene court linanena dzulo what is the problem pamenepo ndifunso lovuta Brian na chifukwa ife momwe tidali kuchipaniko mamawa momwe tidabwerera fokoloko ambiri anthu amachita speculate kuti abasi chipani chavomera kuti anthu angopikisana akhale nawo pa ndandanda basi kuti mwina zinthu zizithe ambiri sosana imbekezere kuti chipani mwina chikhala chikadali busy kubwala milandu kusaka njira zina kuti anthu 20 amene achotsedwawo
asapikisane nawo nde zifukwa zenizena kuzidziwa kuchipani zomwe akufuna kuti be anthu 20 amenewo asapikisane nawo koma nditha kungokubwezako mbuyo Brian nkhani yomwe idabweretsa chiganizo chimene aneki adapangachi idali yonena kuti pali anthu ena amangoti achoka chipanichi apita akasokoneza ichi akupita akasokoneza ichi pomafika kuti mwina patha zaka 10 ndoti muzipani mwalowa mwina zipani olo folo apita ukupita uku ndemwe amapangira kuti anthu ena amene ndosakhazikika nchipani apezeka kuti chipani apereka kwa munthu kuti ndosakhazikika nchipani mawu akutuluka kupita ku chipani china zidali mwachoncho komano pamene zafika apa sitikudziwa kuti ku chipaniku akukambirana zotani sindingayankhe bwinobwino chifukwa ngakhale mkumano wathu ankhani umene udaletsedwa chaku masanaku madzulo mafokoloko adalengeza kuti akuluakulu akadali mchipinda chomata kukambirana ndi sindikudziwa kuti ukamakamba nawo akuluakulu akumati chani you talk to them akumati chani what is going on ku chipani cha Malawi Congress? Brian titonena kuti kuli pikiti ukumati ukamufusa uyu naye akumakuponya kwa wina ukamufusa uyu wina kuti aneso sindikudziwa zimenezo ukamufusa wina kuti atafusani awo nde pakadali pano ngakhala anthu ena amene feti kumalankhulana nawo sizikudziwika bwinobwino kuti ngati kuchipaniku akukonza zotani chifukwa ngakhale lero a convention chair akezi nsukwa amene ali mkulu ona za malamulo nkhani za malamulo mchipani ataita simvalo adali kumeneku ku headquarters nawo kumangoyenda uchita zokambirana nde sizikudziwika bwinobwino kuti kuchipani chikuchitika ndi chani pakadali pano titha kungonena kuti akudziwa ndithu kuchipaniko zomwe akufuna zomwe akuchita. So you can confirm kuti khoti lanena kuti msonkhano uyimekaye? Khoti lanena kuti msonkhano utha kupitirira koma ndondomeko imeneyo kaponya chisankho isachitike. Anthu asakaponye voti. Ku msonkhano waukulu umene wa chipani cha Malawi Congress. Chabwino ngati mwango tipeza kumene mukuonera I must release you kafe ngati mwango tipeza kumene mukuonera indi program ya padera ya the update ya Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chimaino kani msonkhano wake wa osankha wanthu adindo mawa koma mmene mwamvera ukhangati khoti lanena kuti yayi tayamba ni mwaima apatsa masiku tikabwerera Wanda Msisha Wayana Chunga komanso Jona Pankuku akhalali pano kuti tizukute eno nkhani tikate imati yayambowira tsopano ndiye tizukute bwinobwino kuti what does this mean. Kathe watipatsa minute by minute analysis ya zimene zachitika. We have a great panel in television this night. Musatalikire pang'ono ena mufuna mwina muongole miyendo muga mwemadzi in fridge. We'll take 2 minutes. We'll be back with more analysis on the way forward for the Malawi Congress Party elective convention. Nine Brian Banda will be back posa kebaba. Another edition of Peer Chat right here on Times TV. Our reputation speaks for itself. This is the time. Joe Fraser has realized that Muhammad Ali is the real champion. We are Malawi's #1 trusted, verified source of news. We have been Mr. Malawi's TV station of the year, 8 years in a row. It's about time. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face.
Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Great to have you with us on your World of Champions. John Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all the football you want on DSTV, where there's football on every package for every pocket. Magetsi ndiofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Tangoganizani, mwapanga ngozi kapena mwadwalika kwambiri ndiye mukufunikira operation ku chipatala. Koma akuzeni kuti sizingatheke kuthandizani chifukwa chakuti magetsi kulibe, chifukwa ena abamawaya ndi kuononga transformer ya magetsi mpaka inu kapena okondedwa anu kutaya moyo. Mungamve bwa izi ndi zowawa ndipo zitha kuchitikira wina aliyense. Tatiyeni tigwirane manja poteteza katundu wa Eskom monga matransformer, nthambo za magetsi ndi zina. Eskom amafunitsitsa ndithu kuti paliponse pakhale magetsi. Koma alipo ena ochepa, odzikonda, mbava, anthu osafuna chitukuko omwe amaba ndi kuononga zipangizo za Eskom ndi kukagulitsa. Ukuru ndikusowa umunthu. Nanga inu, mauta Eskom apangizo kuti magetsi afikire paliponse ndipo kwa wina aliyense kaya mzipatala monsemu, mu skulu ndi m'malo ena ambiri. Basi nthawi zonse adzikhalira kubwezeretsa zipangizo za magetsi? Sizona. Ndiye pempho kwa nonse ndilakuti mukamva kapena kuona wina aliyense akuba ndi kuononga zipangizo za magetsi, kamunenezeni ku polisi ina iliyonse yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani foni yaulere pa nambala ya Airtel kapena TNM pa 847 ndipo adzamangidwa ndi kugwira ukaidi zaka zochuluka mpaka 30 ndipo palibenso zopereka faini ndi kupewa kukakhala mu ndende. Dziwani kuti chilangochi chikukhudzanso opezeka ndi zipangizo zobedwa za Eskom. Imeneyi ndi milandu ndi kuphwanya lamulo la ntchito za magetsi la Electricity Amendment Act 2024 chifukwa anthu amenewo ndi amene akukanikitsa kuti dera lanulo litukuke. Tiyeni tikondane poteteza zipangizo za magetsi za Eskom kuti ntchito za umoyo za mafakitale ndi zina ziziyenda bwino, dziko lidzitukuka. Eskom, power all day, every day. Continued coverage ya MCP elective convention ndipo tikukulankhulani kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. I have a great panel. This is the great panel in television. Wanda Msisha, station manager TV, komanso mtsukuluzi amene ndi mkulu wa nkhani ku TV and online. Koma ndimafuna mwapadera ndisanapite patali ndiwalandire mwa ulemu wake munthu awiro nunkhira America we adali mu California for 30 days
anali ku California 30 day oloona kuti jacket ya ku California. Tikulandireni bambo Wanda Msisa, our station manager. Nanga sisi awayana ujuza kwa kwambiri awayana chunga convention imeyavuta. Tikulandireni makusi ya bwanje kwa kwazungu California na kose kulindale zawo kumene ya olokhungulu chiloneka utamnayo sicho chikwe awuri muike microphone so mafuna ndinene kuti tikulandireni gentlemen. You have heard what has happened ndiambe ndinu andevu zamai. What have you taken from Cathy's reporting? Zikuoneka kuti awalephera kugwirizana ku chipaniku chifukwa chokuti kuli mbali ina zimene akufuna chipaniwo zitachitika basi ndekuti pamene ena akufuna mwina zitachitika mu njira ina ndeyi jalima khalano ndiyo yomati wina kukapanga ichi wina ukapanga ichi kufikira mmoza agonje. So for me to kuita mbasula nkhani kunena kuti kungoimaliza ndio kuti pali chinkulirano cha mbuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu. Yes, ndiyambe choncho chabwino pali chimene mwaona ndi chinkulirano cha mbuzi kuti zusowa kuti kuziwe kuti mphongo nditi poti zonse zili ndi ndevu yayikazi zili ndi ndevu yayimuna so ili ndi ndevu ndezovuta kuona because this was supposed to be ambali modzi afuna kupita kukasankhana anthu oti atsogolere anthu abwera oti azasankhewo tidali konkotaona mabasi macosta komano anthu okapikisanawo ndamene akukana majaketi wina kukira mbali yako wina kukira mbali yako ndizimezi kuvuta pamenepo. Wayana chunga mawu amene akundibwerera ndi mawu onena kuti intraparty democracy. Timakamba kawiri ndale za democracy within the party mchipani chifukwa tithomakamba ndale za chipani ndi chipani chinzake koma pali ndale zimene zimachitika mchipanipo ndipo takhala tikumadandaula takhala tikumakamba ngakhale maprogramu athu pa wireless ya mawu ngakhale chifukwa ntchito yanu njotumikira Malawi. What we see here is there's failure kumbali ya inter-party democracy. Chifukwa chimene chikuchitika muona kuti tinapita paja ku tinafikira ndithu mwina tauza anthu kuti tafika maziro mwano tinafika ndithu ku PICC taona ndithu anthu ochuluka anthu atatuona mabwera kuzati pasamoni koma kungomva zoyankhula kuona kuti anthuwa akuoneka ngati kuti pena pake usogoleri wavutapo. Chifukwa chonena kuti aliyense ukangati kuti afuna apange zake mina manenera ndavuza mwayi aliyense afuna apange zake ndiye nkumadabwa kunena kuti kodi chimene anthu amakanganirana maudindo a chipani mwati nchani apa nkuku mukuimvetsa bwanji nkhani madzulowa nkhani njaikulu kwambiri mo phera mphongo zimene anena azibambo awiriwa nkhani ine nkamaimva kutsata ma developments zundimvekera mochititsa manyazi kwambiri personally ukayang'ana mwina ma issues amene akupangitsa kuti mpaka na today as we speak nkumamva kunena kuti court mpaka na laimitsa convention ndikumaona kunena kuti nanena mprogramu ina kunena kuti MCP pokhala chipani chapaka nthawi chimene nakukhala very exemplary in terms of intra-party democracy understanding. Sorry. Amene kuti adzilolerana chifukwa ukatuone apa zimene alankhula ndevu zamwayi ndiye kuti pali chinkulirano ena athu kumanena izizi kumanena kuti haya imeneyo ndi democracy komano democracy yonena kuti okay ena aganiza zina komano where wina wasunga chigandali that's not democracy. Wasunga chigandali ndani ndikuti wina okuti wasunga chigandali kuti sangatitero kandi ndula khosi ndingopereka chitsanzo ndiye kuti akatero democracy imasiya kukhalano democracy chifukwa tazoona kumbuyomu takhala tikumanena mobwereza kunena kuti MCP matraits amene akuchitika dzana ali timavina gule wa ku DPP mukumbukira
DPP this, DPP that. Panogulizidwa. And mpaka na kanga kabisa kanabwera. Sirikane neleto. So convention so ekubwera. Kumapesa kuna kuti apo MCP wa amazona za waja zukuvuta. Inu democracy simaidziwa. Pano nkumalimba magalata. Yes. Ajungwa basa malimba magalata kututula za DPP zone. Ife tukumudo kapita. Zatikuza. Ndina basa udutsa jukolo imodzi lero. So it's very embarrassing to put it short. Tinapita hapo ku Sididula so ya. Yeah, Sididula. Just come. We have some breaking news. Takala. Yes, takala ba mimi. It's an eventful night. Yes, it's an eventful night. What are we hearing? Nkhani mwe atipeza pano ndionena kuti MCP tsopano ayachita withdraw appeal yake yomwe idakachita ku Supreme Court. Ndimayankhula ndi lawyer amene akuyimira chipani cha Waponakita atitsimikizira ndithu kuti apangadi withdraw appeal imeneyi akufotokoza kuti achita withdraw pa grounds awiri. Yoyamba akunena kuti convention akonzeka kale ndipo ndalama zalowa zambiri. Ndi akuona kuti kubwalo zomwe achita kuchita suspend convention sizachitira ubwino pa ndalama zochuluka zomwe awononga kale kuti afike pano kumakonzekera convention imeneyi. Kuti mwina amaganizira kuti abwalo atha kungochita stay kuyimitsa chigamulo chomwe apemba adapereka samayembekeza kuti angachite suspend convention kuti mpaka na masiku 7 kuti adikire kuti apemba total suspension. Yes. Ndithudi ndiye akunena kuti alingalirapo pa nkhani yomwe ndalama zomwe awononga komanso akulingaliraponso nkhani ya nthawi imeneyi yomwe idayikidwa kubwalo la milandu ndi akuti aganiza kuti basa angochita withdraw apili imeneyi. Ndiye ndimayankhulanso ndithu ndili panjapa ndi lawyer wa Ed Banda amene akuyimira Ed Banda akhumbo soko afotokoza kuti zimenezi zikutanthauza kuti chigamulo chomwe adapereka hawadipempha ndoti chipitirira. Anthu amene amaletsedwa kuti asakapikisane nawo akuyenera akapikisane nawo malinga ndi zomwe zachitikasi. Koma kuyankhulanso ndi Waponakita amene akuyimira MCP akufotokoza kuti sangayankhulepo kuti kodi chipani chichite motani. Akuti wo ntchito yawo yathera pamenepo pochita withdraw. Koma kuti kutsogoloko kuchitike zotani anene ndithu MCP kuti achita mbasulira bwanji chigamulo chomwe chachoka kubwalo la milandu komanso kuti apitirira bwanji. The honorable apatabwerera kwa apemba. Okay. Zomwe zikutanthauza atabwerera kwa apemba. Okay. Zimene zachitikazi zikutanthauza kuti chigamulo chomwe adapereka apemba ndi chimene chikuyembekezeka kuti chitsatiridwe. Anthu amene amaletsedwa akuyenera akapikisane nawo. Koma ndimatsindika mfundo mwanena akita akunena kuti zomwe zitachitike kupitirirapo zimenezo ndi kuchipani ndi chiganizo chomwe apange kuchipani kutsatira chigamulo chokapenayi. Okay. Afotokoza moteromo. Just say it one more time. Kwa kuchitira ena amene akhoza kupala moto. Ngani ili njayikulu. Ngani njayikulu banda. Kisakete inu aujena awayana junga. Ngani siyo sekete. Ngani njayikulu. Mundu sekete nedu mbali ulogo. Can you say it again? Because we have delegates amene aenda kale. Akudigira ena maswali pa TV. Yes. Mwati bwanji. Chimene chachitika. Yes. MCP achita withdraw appeal yake. Zonena kuti chigamulo chomwe adapereka apemba. Chonena kuti wanaletsedwa akapikisane nawo chigamulo chimene chicha ndi chomwe chatsala no pakadali pano. Okay. Anthu analetsedwa aja kufunika akapikisane nawo malinga ndi momwe zayendera nkhani za malamulo apa. Yeah. Koma amene amemira MCP Waponakita kunena kuti ine sindinganenepo kuti kodi akapikisana nawo kapenayi panopa zatsala ku MCP ko kuti atsatira chigamulochi kapenayi. Koma MCP yachita withdraw appeal yake zomwe zikusiyana kuti chigamulo chapemba nchomwe chikuyenera tikadali papemba. The honorable judge Pemba. Yes. Judgment. Yes. Tikuchira niliriza mai. Chibwereso akone kuti anthu sakugona kuthamangathamanga then ndilipanjapa ndikumaya pakabweranso zina mwina sintamaganizo kuti mwinaso jekete muvula chifukwa kukutentha. Then tibweranso ameneyo ndi mtolankhani wathu Cafe Maulidi giving us an update kuti chipani cha Malawi Congress
chipani cha Malawi Congress chakachita withdraw appeal yake imene inapereka ku Supreme kuti convention ikhoza kupitirira. I want to bring in very quickly, but Wanda Msisha, what do you make of it's an eventful night? Nde malesa kuti tisaseke chifukwa pali zinthu zina banda zimasekesa mutilole tisiseka yeah chifukwa chokuti sometimes you mafusa kodi munthu ufuna chani munthu ziziwa chimene ukufuna yeah ndipaseni mangina awuphika mangina enda sida mangina zipaseni tubwana yeah bwana tibweso mangina zipazija even ophika mana kuti phiri tapanga taziwa lekale zimene mukufuna pa gulatuli losa sanga pagulatuli losa sanga ukafika kaya ndi mu restaurant kuti ukupange ganizo mukunzi wamena mafuta iya wamaona kama address the chair. But please proceed. Yes. So this is an interesting time. Yes. There was one point mpaka na tikamagwira ntchito timakhali zipangizo zambiri. Zimagwisa ntchito. Here inde basi zalepeleka zipangizo zibwerere tati iya. Zipangizo zisabwerere zikhale konkuno usiku udakali wa ung'ono nde ndizi tikumva breaking news kuti akachita withdraw kutanthauza kuti akuona okha kuti I think cost timati cost chani benefit analysis kuona kuti kodi zimene tikupangazi ndi zimene tikufuna tipange zikugwirizana tifa kwambiri mwina pofuna kuphusha chinthu china chake mwina zimene so I think I don't know whether now they have decided or they still thinking mwina kuti mene atulukira rule pitirira mawa komanso makandidate amene anakadandaula ku khoti poyambirira aja zikuoneka kuti chigamulo chija chili mbali yawo ndeti flat imveno kuti kodi pressure imene MCP amafuna kuchita imene nafuna kukhala 12 koloko 4 koloko ichitika musiku muno ndi aziti chani so ukuku kumene kukumaza ude kodi aligo aku MCP akwenda bwanji amapanga bwanji I think kukufunika aligo awuso na usazipanga because ena ndo chokira kunja koma aze party yes ngwathandizira akumapereka ziganizo zotana akutani you know ikumaoneka ngati kuti Jonah what is going on kodi nkhani ndiyani ineyo chikuvuta ndiyani ku MCP chiganizo chimene akunena cha cost yeah inaye sindikugwirizana chimenechi ndikuona ngati kuti aiona kuti mwina ndi ma reactions amene because people are reacting kunjako chambire nkhani imene yakhala kuchitikira so mwina pofuna kuopa so kupereka ka president kodi zidadi motere kuchipani kwa MCP iko mwina afuna kupanga avoid zimene zozo to answer your question nene zimene nalankhula kanti dzulo kunena kuti when you have probably anthu ena nchipani amene amakhulupirira ndithu kunena kuti chipani icho akamachiona ndi munda wawo akamabwera anthu ena ofuna kupanga challenge zinthu zina zimene ena akuziona kuti they are undemocratic in nature amaona ngati kuti uyu athawitsira nchere imavuta pamene popo if you check zonsezi zizi khala manena kuti neki yosenda kumana you find a club probably of 3 people a club of 5 people yeah in a club within the party is oteka kuti awawa nda awawa kudwa fusa MCP na kuti kumani nawo kuti inimuzona banje akuza ndi kumangwa kuti akunziwa amene asokoneza akuzani ndithu kuti sina bange interact ndi athu sina bebe what interact with people so machuda maina ine no friend nene kuti I expected probably a political solution even way kumapita before kumapita makoti yeah leadership imene sudi bwere kumaona tukupangaza is this democratic enough our kamankhani leadership yes we haven't had any leadership statement kuti akulu muchitazi zachibwana yes zachibwana because that's what leadership does zimene muchitazi zachibwana sindikufunanso tilemekeze chigamulo cha Judge Bemba
because that's where nkhani idatera. What is wrong kuti why can't the leadership say kuti mawawa panali wina amene nakumana naye ku holiday amene andiuza maonena kuti when you are good enough you are not afraid of competition. Can you say that again? When you are good enough you are not afraid of competition. Okay. In fact, competition is an opportunity for you to show how good you are. Akuti ukakhala kunena kuti ndiwe dolo pa chinthu sumaopa mpikisano. Chifukwa mpikisano umakupasa mwayi woonesa kuti ndiwe dolo. Kodi vuto ndilonena kuti ena akufuna kuti pasakhale mpikisano. Chifukwa mukaona nkhani muona kunena kuti alipo anthu ena amene sanayambe lero anayamba kalekale. Awawa ngongobwera. Awawa sanga imenawo. Awawa khangara kuisa ntchito ndalama. Awawa zomwe zichamanena ziyazonera kuti alipo anthu ena amene they feel entitled. Amene amachimva kuti chipanicho njathu tachoka nacho kutali. Koma tikakamba nkhani ya usogoleri zimatheka kuti munthu wina kungolowa dzulo kodi achakwera analowa chipani litiro sanalowa 2013 2014 ndikutenga president 2 years sina kwani ndikuwasiya ndithu a John Tembo amene anali mchipanichi for many years. Ine ndimafuna ndithu pamene popo kunena kuti tinene nkhani imene yonena kuti chonde asogoleri tisamaope competition ngati mmazichita claim kuti you're good. Mbwalo mmene muja anthu aone amene ali katakwe. That's number 1. Number 2, munakamba nkhani ya leadership usogoleri. Nimafuna nene kuti usogoleri kawiri umakonda kuonekera nthawi ya crisis kapena kuti ya mavuto. Ndipemphe it's not too late. Chipani cha Malawi Congress chili ndi usogoleri. Ndikati usogoleri umenewu choyamba ndikunena usogoleri wa president amene adasankhidwa at the previous convention. Komanso has already been endorsed kuti ndi amene azakhale torch bearer chisankho cha dziko lino chaka chamawa mu September 2025. I would have loved if the president said something to bring order to the house. Imafika po nthawi ina ana amakutumulana koma onse aja kamamenyana amaona kuti kodi bambo akuti chani. Ndakaona kuti sakwankha kena kali konse amapitisa kukhomana abatopana akuzopana atopana koma akaona sonena kuti diso lati tuzo nda amasasiya ndekholo limabwera mwina nkuwagwira onse aja pakhosi nkunena kuti iza nyumba mwanga muno ayi takhale limodzi. What I really would love is kunena kuti achakwera should honestly show leadership, step up and honestly intervene in this situation. Chifukwa nkhani iyi CMCP yokha ikuchita reflect usogoleri wa dziko lonse. MCP ndimafuna so nene chigawo ichi kunena kuti usogoleri si ungoyambira chabe ndikuthera pacha kwera pokha ayi. Sitamva kunena kuti kumakhala management committee meetings imachitikira ku State House amateka gulu lonselo nawonso ndi asogoleri tikupemphera asogoleri go beyond politics. Musango yang'ana zokangana zanu kusemphana maganizo anu amalawi takumana ndi anthu convention achuka kuchitipa kukalonga kunsanje. Are you sure basi angonyamuka nkumanena kuti iyelephereka azikauza anthu iyelephereka fojani ifo ena sakufuna kuti anzawo ayime ayi. And I think we can do better and you should know kunena kuti Malawi is looking to you. Kumbukirani padzana pacha meti manenera zinali ku DPP padzana pacha timanena IUTM nawonso khanga tayambaso nawonso akukokana sunganitere. We can't build this country ngati ndale zathu kuyambira pa chipani zilizobalalika. Ndimafuna kuti mutire mkongo pa nkhani yomweyi. Yes. Leadership wina amanena kuti tukubwera amanena kuti amakamba za nthawi imeneyo a chair abakiri mulusi kuti pakakhala pansonkhano ngati pamenepo amakuuza kuti iweyo iya mpando uyu sunga ukhale wachepa nawo. That's leadership. Kuti ukapikisane mpando uwo uya.
So a leader who knows kuti chipani chiende chani koma po ikuoneka kuti anawo angomenyana palibe woleretsa iyani. Wanda. Yes, Brian, I think wayankhula bwino kwambiri. Ana akamamenyana makolo nkumasirira amatha kupwetekana. Akapwetekana amene amazakhala so involved ndi kholo ucha wakalipira mabili wa kuchipatala. Yes. So zimene akupanga papasi ine ndikuwuzani zikukhala zikuonesa zikuchita reflect pa leadership kuti ukhanga ndikusogolera kuvuta kusogoleriko and sizikungothera pa convention ipa chaka chamawa tupita kuchisankho zikuzapasa bize sogolerero kuti azizafotokoza zinthu ngati zimenezi chifukwa opposition ali ku field apapa akunjoya zimenezi kuti azizanena kuti even kuti mupange convention machita kufuna kufinyana pa khosi ndi anthu amene suti mungakhulupirire if they couldn't even handle their own convention. You think you can trust these people? You understand? So if I was a leader, I'll be worried. Kuti you boys, no, settle down. Ana kukanganira na chidole chimosi kholo labwino limagula chidole china have to iwe tenga chako. What am I saying? They have to find a solution, a win-win situation. And when they are more brand banda, at the end of the day, they are one MCP. They may differ. This sanko, wherever you go, they are emotive. Pamafunika pazikana usogolera woti ndinkafu service. Kodi ino yomulo wa convention mukatuluka so mukuyankulisana. Yes. Alangule kuliana ena kumene kuku nsakumva kuliana ena kumene kuku ngosa weruzika akwene akuti adzuzule iwe Pope sit down Pope usalume awanda abale Tiger don't buy this one we ndi mbali Tiger ufuna kuluma mbali ka so Tiger must be on Tiger no Tiger you understand ngati suku mulelesa galu wako kuti alume alendo anthu azona ngati kukhwirizira kuti Pope kwiya luma koma ngati kuona kuti galu afuna kuluma mulendo malesa no Tiger so kulita china Tiger kwati china Pope tuluma zawo kumene kuko takhala ndi pasi ndino anthu amodzi mufuna panga that's why nanena kuti kodi aligo akumalangiza bwanji asogolerawo ku ndaona china kubwera mwina china kazipatike mwina kapena mwina abwera adaona kuti but sizikuoneka mwina china jiva kapena they might bring some but honestly speaking because now we are asking questions kuti apa at what point did they realize kuti lunti imena matenga ikozo kakhala ndi ending imene yo question is ngati kunali management meeting yes zopita mpaka ku supreme yes apita okha ku supreme ndiyeke nako kana kuti chokako zachokera kuti exactly ya president iwo amazidziwa zimene zizi we can only speculate Brian on that because kumene kujabu kamapita ku court kumakatuluka chigamulo in your favor or against you sungama pide thinking kuti so entire management yes ndakumva that's why the decision let me come in yes if you listened to Achingoma ndi timu yao Dzulo where he deliberately mentioned the State House kuna anachula amafuna kuona sita kunya kuti timachita kunyumba kwa bwana kumwe nanga ngachita kunyumba kwa bwana kugwirizana na zizi ino ndo listen to him usana sumakhanda ndi nyumba ndani okay chogolero dziko ndi chogolero wa chipani cha MCP so ine ndifuna ndikuchire mawamena nina kuti the president must step up chifukwa akakhala kuti iwo akalankhula zinthu nkupezeka kuti there are some boys and girls akulowera mbali zina ndekuti moto wawo kuchepa amayenera kuti aonjezere motowo pafike pachaponera kuti mmene zililimu akulankhula zakuti ineyo ngati mtsogoleri wa chipani ndikunena kuti titere that I have not seen frequently ndachakwera that's where ndimazaona ngati kuti I don't know whether amazaona ngati azitha kuzisofa zokha that aspect akwenera adzikonza number 1 number 2 akuvala zisoti ziwiri as we speak ndi mtsogoleri wa MCP ndi mtsogoleri wa dziko china chilichonse chimene chiti chizioneka ngati kuti chipani chimene akutitsogolera timakamba za rule of law
Kodi mufuna Yeah, nungonena kuti please address the chair. I'm chairing this. I'm chairing them musambe sopokole. mapopi. Yeah, mapopi na mtu wale sawa. Mapopi na mtu wale sawa. Pataika mutindi yankula leo. Mutindi yankula. Uye mlegeni. The other aspect. Yes. Ndi manena sokunena kuti MCP idziwe we are in a democracy. Yeah. Ku democracy kuli maufulu ena amene amabwera nawo. Chifukwa tidamva boyfriend akumanena kuti ukasumira chipani iwe umakhala ndi nkholokolo. Nditi manena kuti wait a minute. Democracy imabwera ndi some human rights issues. Wapondedwa umakapeza remedy. Ku court it's one of it. So akamapanga zinthu zawo adzidziwa kunena kuti anthu amayang'ana abe kunena kuti wait a minute, the guys that have got the history so akamapanga chita chooneka anti-democracy amati sadasinthe etu ndaona awira mwaona aoneka awira ndi mwaona kuti awira wira na mfumu wira chifukwa akatango panga chochi ungotora awira chicken wing yako winasendeka mbaji bana rumu mbaji bana nakuzana nakuzana mbaji bana ine nakuzana mbaji bana mafuna andakungoseka sakudziwa pamakhala nkhali zina zimakhala ku management timakumana nazo ku state house yakuplanta ndimafuna nene kuti kumbukirani mmene Malawi Congress Party ndi zipani zina zimene zili mu mgwirizano mmene watonse mmene zinalowera mboma tisamayiwale pamene kwayi chigamulo chidachoka ku khoti ndipo mukubwereza kwa chisankho ndi pamene tidaona kunena kuti anthu amenewa analowa mboma. In other words, MCP is a beneficiary, a big beneficiary, yes, of the court of the judiciary. Ndipo alipo bena amene lelolo ayiwala kale kwa MCP. Nkumata kuyangana kotija ndikumanena kuti we don't care. How unfortunate. Who are you? How unfortunate. Very unfortunate. Because yeah, to say the least. Mene iwo akumvera ndi mene sotaganizirani a DPP mene ankamvera. Maybe even more than that. Foko ndikuchipani. Yes. Anyhow analuza president, analuza governing a country. Ndimafuna neneji kunena kuti ma standards amene you can be able to follow. Tikakhala kuti tasimidwa, yes, timafuna anthu amphamvu kuti atithandize. Exactly. Zikatiyendera amphamvu aja sitimafuna, timafuna no weaker people. Yes. Kuti tikhoza kwatika bulldoze. So kulako kwembo koti isamango komera zikakhala kunoti zigamulo zake zikukomera ife ayi koma tinena kulemekeza lamulo. Now mawena amene mangufuna kunena mwansanga ngonena kuti ndiye ndikuganiza kunena kuti mawalo, if they continue bwinobwino as kusankha ndi paja Friday. No, before mawatu akwenena kuti achititse press conference yakuti alengeze kuti atabwezeretsa abo ayi kusonkhana sokhala. Exactly. No, according to judgment. Yes. Judgment ikunena kuti aliyense atani. Yes. Okay. So that's exactly. Akapanda Japan ningodwala mwasakasanga. Apapa mene zakhaliramu zikusonyeza kuti nsonkhano wene akupitirira. Ndipo chigamulo chapemba chicha. It stands. Ali chigamulo chicha chikunena kuti NEC inalibe mphamvu yoyimisa wina aliyense. Meaning by implication. Onse aja akaniza ali ndi mwayi otani oyima nawo. Nimafuna nene kuti akakalo wa mmene momo ndikupanga chisankho. I want to say this. I hope, and I only hope, kuti ma delegates poka vota aziwonaso mene asogolere awo achitira behave in this crisis. Yeah. What should happen between now and Hasanambe Ogalowa
mu convention. popeza IMCP amaina okhala ndi ma press conferences lero amene akanika mwina kawiri konse. My expectation would be kunena kuti probably mwina kandi lero usiku kandi mawa mamawa kusanakhala mabize ena pakhale nditu ka address kuti tipangane clear zinthu zina tikhale pa page imodzi. Because the last press conference imene adapanga akezi nsuku ndi timu yawo committee imene kuyendetsa convention ndi imene amathetha tachotsa anthu awa for the benefit of the delegates amene ena mwa iwo mwina akuvotera mutu mwawo amene adachotsacha abwere kunenanso kuti malingana ndi chigamulo cha khoti ife tinagufa ndiye takuwabwezeretsa awa pofuna kulemekeza chimenecho. Number 1. Number 2, ena ana madakatere sizinatere. Yes. I'm telling you. Tapeza tinjira tini. Ena sizinatere. Kulemekeza the will of the people, that's the true definition of democracy. Mwalole anthu asankhe munthu wakumtima kwawo posa pinja posabweresa tinjomba tina take chovuta nchani mene ankhula achunga kuti ngati mukuona kuti inu mumapanga bwino simungaope china chilichonse yayi tikamapita kuzisankho wina mawina wina maluza kumene andili olota khatu mawina kwa mbiri bwanji siku lina uzalusa basi sungakhale wamuyaya malamulo adanena kuti munthu sungakhale wamuyaya so maudindo ngati akukoma cha mtundu wanji koma simunagwire bwino ntchito anthu sakuvoterani musaopyese ngati mwagwira bwino ntchito anthu akukondani simusaope anthu akuvoterani kuti sidwani ndimene mwagwirira ntchito lolani ma delegates aya wina mauza ma delegates ali mukakango panga chimene ndiko kumenyana kumene ndikuyankhula no. Yes, I'm very interested. I wanted to highlight this. Very interesting. What muzi yankhula nokha so letu no I think I should be a good moderator. Yes nanga angofuna zingoni yankhula wokha malizana ufuna aje simu malizana chabwino ndimane akuti at the end of the day yes a fair pamakhala mawu kuti fair credible free very key words amene amatuluka mu nthawi ya zisankho anthu afuna aone kodi zimene zitatu zimene zizi chisankho chinali fair chinali free anthu avotadi zimene avota zimene zatuluka komanso credible choti titha kuchikhulupirira kuti chayenda bwino so mmene amanenerawa ena amakhala ndi kuti okay tiyena papa tingopasiya tikakumana pena pache tisasungirane mipeni kumphasa ndife amalawi izizi zidusa ndithu zidusa tifuna naso kutsogolo tisaonongane maubane tisapwetekane tisavulazane on something that is going to pass and we need each other. We have a country to develop. No one is bigger than MCP for the members. No one is bigger than this country. Tieni tipasane ufulu tilemekezane zimene akufuna anthu abankuku ndimafanira kuti pachisankho ukadzakhala kuti ukuonetsa ngati uli ndi nkhwidzi mtima ukupweteka mayikufuna mbere pafupi wakauti kupanga mtima ukupweteka kutani ukaluza ku chiwawo chake chimakhala chambiri anthu akadzozonera kuti awa amakhomera anzawo ndiye ukagwa manyazi ake amakhala odzala muyezo koma ukanena kuti akuluakulu no tiyeni amada wineyo ina support that person anthu amanena no nthawi yanu munagwira bwino nthawi munagwira bwino number 1 number 2 iweyo amene mnakamba zoti kumatokhala kakalabu ka anthu atatu ula folo mafanira kuti iweyo utakhala kuti ndi wakalekale so ndiye kuti already you have no kujidzwa chipani kujidzwa ndani let's go okay where people begin fearing nuance they are fearing change kuna pampanda asunteba pali nyasi zina so kuti asunthe pamene papa anthu aona chimene chinsalu chikangambika anthu aona zakuseri
Mr. Chunga? Yes, panali zinthu ziwiri zimene ndimafuna kunena. Choyamba ndimafuna nene kuti tisaiwale kuti izi zisanachitike inalipo nthawi ina imene mtsogoleri wa dziko lino achakwera anapita ku mzuzu ndipo anayankhulapo pa nkhani yoletsa anthu ena kuti asayime. He spoke and you know what he said? Ananena kuti ayi zokanizana ayi. He said that. Achakwera anayankhula. Koma not long after he spoke, ife napanga program kulinji ndi anthu ena, in fact ndi spokesperson wa Chipani, and ananena kuti ine sindikuziwa zonena kuti president anayankhula zimenezo. You see now? Whether it was true what he was saying or not, or give him benefit of doubt, koma nkhani ndonena kuti mtsogoleri akuoneka kuti adayankhulapo and he made his position clear on the matter. Now chimene ndikuzifunsa sopano nchonena kuti kodi anyamatawa amawalemekeza achakwera? That's a very key question. Amawalemekeza kapena ayi? Chifukwa ngati simmawalemekeza achakwera then mukulakwisa. Then don't expect anyone below you kuti azikulemekeza. Chifukwa that's very selfish kuti inuyo achakwera msamawalemekeze koma anthu ena azilemekeza inuyo. Ayi, we don't do double standards like that. China chimene ndimafuna ndinene ndichonena kuti zikuonesa ngati kuti anthu amapanga define to party contribution, limiting it to only party positions. Nifuna kuzenji chiwa chotere anthu amaona ngati kuti njira yokhayo imene angathe kutumikira dziko lino kuthandiza Chipani ndipo kapokha atagwira u vice president, atagwira mpando wa secretary general, atagwira u publicity secretary. I believe kuti alipo anthu ena amene atha kuthandiza Chipani but not necessarily as secretary general. In fact, you'd be surprised kuti alipo anthu ena amene amakhala very crucial nkumathandiza zinthu zotamakatamika mchipani muja koma sali muneki. So izizi zikungosonyeza kunena kuti maybe maso andale athu akuoneka kunena kuti pamakhala dyera pa mipandopa kapena funso lina munganambira poyamba paja nkumanena kuti kodi kuseli kwa mipandoko kuli chani? Chifukwa there must be something. There must be something because yes, ife tikunena kuti mipando imene ndiyopanda salary. Inendu kuli masalale. Kuli masalale. Kuna akakhala kuti kulibe masalale. Anthu sana akakhala kupherana choncho. Kungoti salary yake njovuta kufotokoza. Ntima anakambira bado now ana amene akula mtimawa mena manene achakwera mwina atalankhula bwino amaganiza bwanji kulankhula kuti iwo ngamphamvu kwambiri kuposa president wawo? Kodi structure MCP makhala bwanji? Who has the final say? Those are my issues amene amalankhula when you don't see anthu akulemekeza anthu amene kulemekeza atakuza kwalemekeza and that can provide guidance and say can we go this way mene munanena ino muja posafunanso kuti pazioneka ngati kuti sipakumveseseka ayayi because ife timapeleka chisanzo dzulo kuti pamene mwina ine ndikufuna ndauze awa ndauza Jona ndikufuna upange zakuti wandimva sunamve pati so that akamachoka panopa akapange exactly mene wauzidwira sangapite uko kumaka yankhula zinthu zosiyana zimene nabwera nkubwere aso kwa ine mazamulandira ni manja awiri. So until we have that sanity, until we have that respect, until we have that authority whereby munthu akumalankhula zinthu nkuchitika tizikhala nkumanena kuti kodi amaona kufewa kodi amaderera kuti mwina achakwerawa sachita flex masozi kodi afika nthawi yoti achakwera achite flex masozi kuti anthu aone kuti no munthu uyibwira timangoona ngati kuti ngodekha koma imafika nthawi makalipira nawo napo ine nthawi inakakutulukapo kangapo kose nkumaona kuti munthu uyu wakwiya. One example I think akuchosa Lowe, he came out, he spoke mena ankapaka anthu manena kuti I think your president you are allowed to be angry on our behalf because kuli anthu ambirimbiri amene amayika ukakwiya pa inuyo mukakwiya pa zinthu zimene anthu akufuna kuti mupange chifukwa nthawi zina kuno kwathu ku Africa kuno mene mapangira ndale zathu zachonchezi anthu amati nkazi
amakukhuza choncho kalibe moto. Yes, umafunika kuti uzionesa moto. Yes, umafuna uzionesa moto atazuola kuti sindifuna ukukhale ofunda iya. Yes. Ukhalira njake. Ukhalira njake. Ndifuna kufunda sikwabwino. Yes. Usakhale ofunda iya. Yes, so achakwira sakhale ofunda ababa. Atenthe bwino anthu adziwe kuti direction yawo amene akupereka ndi anizulemekezedwa. Ali ndi anthu wathandizira kuti ziganizo zawozo zizilemekezedwa to avoid izi zomati kulowera kuzemana kuti ngati sakuziwa chimene akufuna nawo. It's like they don't know what they want. Yeah. Munakweza dzanja. Ndimafuna ndingo mwina kumalizitsa pene analankhula ansisa kuti alipo anthu ena ndifuna ndilankhule ngati achakwera mbalina ndo achipani cha MCP koma ndi mtsogoleri wathu tonsefe ngati wa dziko. Alipo anthu ena amene they still think kunena kuti achakwerawo adzithoma khaso ansalabe kwa iwo mutu mwawo mina maganizira kuti adakatenga uchalichi amaona ngati kuti ife nambe ndabweretsa ife kati tinkakuleka kati mashati nthawi imeneyo ndiye so what ndati tinkanena kuti manena kuti a president muli ndi mphamvu mphamvu zake sizapasewera. Chilichonse chimene mungachite inuyo mukangoganiza motsika mobwerera kukhanga kuti anthu aziona kuti ali pa president. Kuti akuganiza mtundu wanje apa. When you are not decisive paziganizo ana awa falipo ana awa amaduda amakuzungulira iwe katutere umakhala compelled kunena kuti ndafusa kachoka. Muona banje pele. Koma the moment you realize kunena kuti ndi chipani komanso ndi mtsogoleri wa dziko. So kanka kwa ngati kuti mwana amayeza makolo. Amaziwa kuti izizi kuti ziyende ndi dusa kwa uyu. Amaziwa kuti makolo angawa ofewa nguti. Zimatheka mu family mayi ukhala wa kwiyo posa bambo mwana nkumadusa kwa bambo pofuna zinthu kapena bambo nkukhala wa authoritative than mayi mwana uja ndikumaziwa kumadesa chonje. So ana amatika pa skelo nkumatiyeza chimozimozi utsogoleri amawika pa skelo nkumawiyeza osalola pa nthawi imene yofunika kuti uoneke utsogoleri kuti anthu azikudoda. Osalola chifukwa zimenezo akupasa bize yayikulu kuti iwe chifukwa usogoleri si mpando we. Usogoleri ndi kusogolera. Kukhala pa mpando atakupasa chimpando chachitali ngati koko koma ana pasi pano kumapanga zosakulemekeza si usogolera chilichonse. No one is following you. Yes. So si chimpando ya ndi zimene ukupanga ziganizo zimene ukupanga guidance imene ukupereka ukana kuti tukatulukira pa window apo. Ale sazizi wati tukatulukira pa chani? Pa window even komoli motsegula. Bankhani ya convention panafunika a clear direction. Yes. Akulu tuyenda chonchi uku ndimva iwe wayana iwe ndi wampulupulu ndimva. Yes. Chisanzo chabe. Yes. Akulu kandi ku management meeting iko sachi bwana sindikufuna. Iwe sumalankhula bwino. Yes. Usamala nkhule choncho. Table your mouth. Chifukwa chokuti ifeyo silingamba yankhule choncho kuma court. Ezo zimene. Makoti osamayankhula Malekeza. Concept of court imachitika. Yeah, koma it starts with leadership. That's what they say. Wamphamvu. Yes. Ine zachi bwanayi. Sindufuna uoneka opusa kwa Malawi. Chifukwa cha kulankhula kwako. Undisamale. Yes, undisamale. Ukundimva kundisamale. Yes. Koma mwanena kuti ukakhala kuti ndi lukewarm anthu amangota komanso mtsogoleri adzidziwika kuti waponda pati. The direction idzidziwika, a clear direction. Tikulowera ku south. Wayana chunga mufuna kuyankhula za California ndi muyiwala nzira. Ine ndimalize. Ine ndani yambisa. Chani? Oliyo bajadi ndani. Koma kumuzindi batsaule mu. Mwaona. Wavala suti ndani. Wambala.
tizabasuti mawanga omaliza ndonena kuti mawa limafika alipo anthu ena amene mukupondana ndipo mukuyankhulana mawu achipongwe ngati kuti mawa silizafika. Kumbukirani kuti mukapita convention ndi kuvota nonse simungawine. Alipo ena sapambana. Ndipo at the end of the day ena azakhala asogoleri ano amene lero mukuwanyoza muzawafuna. Yeah, that's a very important point. There is a way in which you can fight, but in a healthy way. Yes. Ndeu easy zomakhala ngati kuti za savage. Zomakhala ngati kunena kuti uyu singazamfune mawa. Alipo ena amene up to now amapanga regret kopya. Ndimafuna ndikulangizeni mawa limafika. Ndipo ndikupemphera kunena kuti pamene mukupanga ndale zanu ziwaniso kunena kuti mukuyika mbiri yanu pamapu. Yeah. Siku lina ana akusogoloko amalawi amene akubwera kusogoloko zizukulu zathu zizawerenga mbiri ya ndale ya dziko lino. Ndipo zizawerenga zimene zikuchitika Malawi Congress Party dzulo lero. Ndipo azanena kuti kunali auje amene anapanga zakuti. Koma panali wina wanzeru pa gulu lawo amene anapanga zakuti. The question is, mufuna kuti anthu azakukumbukira ni motani? How do you want to be remembered? Very invalid point. In that order, please. Ine singamba swaizi ndingonena kuti ifeyo tabwera tili kulemba kuno kupanga thandiza na timu ya kuno. Yeah. Chiti chonse chimene chichitike kuno ku convention kuti khatili konko titsatira minute by minute. Tikakhala kuti tikufuna tizibweranso taona chani tizibweranso pano mawalo koma mpaka na zotsatira zonse tizimve kuti zayenda mwantundu wanji. Yeah. Imafika nthawi maso osamakhala pa iwe. Yeah. This is the time maso ali pa MCP. Zimene akupanga komanso pozilinda kuti adzapikisana nawo pa masankho 2025. Yes, that's why I'm saying kuti akwena kukhala usamalisa kuti anthu anyamula uthenga wanji. Yeah. Akuona ni kuti ndinu anthu antundu wanji. Kodi tsiku lina muzayima kudzudzula pamene inuyo mukupanga kusaweruzika pamene musakuonesa kumvera mufuna kuti chikamatha chimene chichi anthu anene kuti MCP ndi chipani cha mtundu wanji. Kodi convention yawo ya 2024 idapangidwa bwanji? Mina kukambirawa history izatiweruza andikumakhala mbali ziwiri. Ayi kudali anthu oganiza bwino ochita bwino awa ndi kudaliza anthu zosokoneza zimpanga zigandanga zigawenga easy. Muli ndi mpata kuti musankhe mufuna mukhale mbali iti pamene mawa anthu akuyembekezera kuti aone convention yokuti anthu azizana kuti MCP idakuluakulu ndi chipani choti chidasintha. Tidapita when we arrived from Blantyre we went straight kwa Judiciary. Anatilandira bwino kwambiri. Anatilandira bwino timaopa and we should give them credit. Yes. Anatilandira bwino kuchita utitenga alibweranuku, you know, anatilandira bwino and the hospitality that we receive anthu kutiyamikira. Yeah. Muyimbe phone kwa ine mawa. Azimai brand panda. Muzayimbe phone kwa ine mawa. Najambulisa nawo kwa bali mukachoka pano mukagone kumene kucha. Akazanga sasa ni program akazanga ndiye mafuna titokoze kuti titafika ku convention venue. Yes.
taona mwene kulizanya mata tamphamvu kuli dongo ngani anoti zitithandiza zanya mata tamphamvu kutama masozi ine mpaka nambo ida mphawo koma pano kichoka bwino koma aya banda takulandirani yande kuzamwayi nditsatire nini khalani apo mukamaliza mukajambula mundimbire ine phone mawe muzatenge makadi awo that was excellent timafuna kuti tiyamikire for that one tiyamikire tiyamikire atilandira bwino mutu sodai pesos tukubira kuti mawa atilandira wina sadafuna kuti tupsa titsanena pompa chifukwa simalepera day one good start mawa wina akafuna kuti tupsa titsanenanso ndiye tili ndi call out misa timakanena umene ukusuzana koma tiyamikire tiliso ndi khoti tiyamikire and we want to thank them zayambika bwino I hope kuti for 2025. Yes. In manena pafupi kuti watch out. Big brother is watching you. Yes. Poweruka. Tukumana poweruka. Yes. So tikufunireni nsonkhano wabwino tikathawu wa MCP. The next one wa DPP. Yes. Tipitanso komwe. Yes. Tipitanso komwe. Yes. Yes. Our only prayer is kuti sanity will prevail. Inu munanena kuti ukhozonena kuti atakachotsa masamani koma pasiwa mwina pakuchitika zina tisatero. Let's have a free and fair convention. Yes. And may the best carry the day. Amen. Malomwa ife tonse kuno ku Times Lilongwe kukuyamikani kukhala nafe ndinali ndi bambu Wanda Msisha Jona Pankugu komanso mnyamata wathu wangu bwera umene kuchokera ku California Wayana Chunga tiyamike kwambiri Malenga Chienda musanene kuti ndaiwala dzina tukumbusa microphone kukumbusa chula Malenga Chienda imchola wina Kumbo Kaliwo the gracious mana producer Rafiki Hygiene. Oh, Rafiki. Mwaona mwana kuchana. Mwaona kuti zinthu zimalapika. Mwaona akuti Hygiene. Koma kungwanena ine. This is Times Television, and on this television the news always comes first. And from all of us here, wishing you the very best of the evening. This is Times Television, Malawi's leader in television. Goodbye. It's about time. Previously. Yo, ulibe ulamuliro wafusa kuti